Polytron Fox R elektrik. Ini produksi dari dalam negeri, Polytron. Harga yang ditawarkan adalah 13,5 juta on the road. Jadi sudah dipotong subsidi 7 juta. Ini harga Jabodetabek. Tampilan depannya cukup dinamis dengan dimensi yang cukup lebar. Ini kira-kira sebesar NMAX gitu ya. Dilengkapi dengan DRL dan lampu sen yang ada di bawah. Ini ketika headlamp dinyalakan jadi terang benderang begini, dan ini lampunya sudah LED semua. Motor ini bisa menempuh jarak 130 km sekali cas. Dan kecepatan maksimum yang bisa ditempuh adalah 95 km per jam. Ukuran ban 110, 70, ring 13. Dan di depan sudah dilengkapi dengan rem cakram. Untuk ban belakang ukurannya 130, 70, ring 13. Dan motornya menggunakan hub. Motor ini menggunakan double suspensi. Ini satu, ini dua. Kapasitas baterainya 3,7 kilowatt hours dan modelnya bukan swap, tapi ini adalah baterai ditanam. Polytron menawarkan solusi yaitu dengan sistem sewa baterai. Jadi jika terjadi kerusakan atau penurunan kapasitas daya di bawah 85% pada baterai, akan diganti dengan baterai baru oleh pihak Polytron. Jadi harga sewa baterai tetap selamanya itu Rp200.000 per bulan. Untuk tampilan belakangnya seperti ini, dengan mood guard atau spaktur cukup besar ya. Lampu belakang di atas diapit oleh dua lampu sen. Ini lampu sennya masih bohlam. Di stang bagian kanan ini ada lampu besar. Lampu besar. Ini lampu kota nih ya. Ini mati lampu-lampu. Jadi nggak ada DRL ya, tapi hanya lampu yang dinyalakan ya, lampu kota lah sebenarnya, seperti itu. Ini gunanya untuk reverse R ini. Ini untuk S. Ini untuk shift, jadi ini untuk mengganti transmisi. Untuk di bagian stang ini ada lampu jauh, lampu dekat, kemudian ini hazard, ini lampu sen, klakson, ini parkir. Untuk ignisinya seperti ini ada lock, off, dan on. Jadi ada semacam remote juga. Di sini ini untuk mengunci dan juga membuka. Dilengkapi dengan kompartemen di sini. Dilengkapi juga dengan USB port. Untuk klaster dashboardnya ini ada speedometer, kemudian trip, terus ada indikator battery, ada ECU, ada indikator lampu sen, dan juga indikator transmisi. Colokannya di sini kecil ya. Dan di depan sudah dilengkapi juga dengan windshield yang cukup besar, jadi kelihatan gagah gitu ya. Oke, sekian review dari Polytron Fox R, dan see you next video, bye-bye.